Un tema muy escuchado y acá muy aplaudido también, ¿eh? Perdón, hoy es decisión de la producción. Hoy este tema es decisión de la producción. No, tenemos un mensajito. Ah, no, está bien, porque sé que es un tema que le gusta mucho a la producción. Sí, por eso eligieron el mensaje. Ah, por eso ¿Entendés? eligieron el mensaje. No, Ponemos perfecto. este mensaje porque una canción, un tema que tiene su propio dicho, ¿no? Más cantado que Despacito. Claro, total, escuchame, se escuchaba hasta en Japón, se escuchaba En este todos tema. lados. Una locura, impresionante. Bueno, ahí está el mensaje. Mili dice: hola, buenos días, soy Milagros. Si pueden poner Daddy Yankee Despacito, siempre los veo cada mañana. Un excelente mañana, la de hoy. Saludos. Bueno, muy positiva, Mili, nos encanta, Mili. Y gracias por estar del otro lado, gracias por escribirnos. Y ahí está nuestro teléfono en pantalla para que nos escriban y nos manden el mensaje como Mili.